Halo teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya Andi Rizky. Tepatnya hari ini hari Kamis tanggal 31 Oktober 2024. Saya sedang berada di Terminal Pakupatan Kota Serang. Mau lihat-lihat ada bis apa saja yang masuk ke sini, tapi saya tidak lama teman-teman. Mungkin hanya 1 jam saja di sini. Ini dari jam 11.40 sampai jam 1 mungkin, atau jam setengah 1. Nah, terlihat di sana ada Prima Jasa yang akan masuk tuh. Jadi saya mau lihat di jam 11.30 ini atau 11.40 ini. Jadi saya mau lihat di jam keberangkatan yang siang, jam 11.40 sampai jam 1 mungkin ada bis apa saja yang akan berangkat ke daerah Jawa dan Sumatera. Kita lihat saja ya teman-teman. Nah, ini ada Prima Jasa. Ini Merak Tanjung Priuk tuh. Nah, ini teman-teman ada Tiara Mas tuh. Tiara Mas masuk Terminal Pakupatan Kota Serang. Tepatnya sekarang jam 11.44. Dan di belakangnya ini ada Sahabat Cirebon Merak. Nah, di situ ada Sahabat. Dan di depannya itu Prima Jasa. Ini kayaknya jalurnya atau jalannya lagi diperbaiki ya. Jadi nggak bisa 2 bis tuh yang lewat. Nah, Sahabat masih nunggu Prima Jasa untuk maju. Nah, ini bisa tuh. Ini Sahabat langsung melanjutkan perjalanan. Kayaknya itu mau ke Merak sih itu. Baru datang dari Cirebon. Kita lihat ke area kedatangan bis atau parkiran bisnya ya teman-teman. Nah, itu Tiara Mas. Dan itu ada Rosalia Indah yang eksekutif plus ke Jember 3021 tuh. Dan itu ada Bima Suci teman-teman. Nah, ini Rosalia Indah. Dan di situ ada Laju Prima itu berangkat tuh. Tapi kayaknya itu rute ke Bandung teman-teman. Ini Rosalia Indah Merak Jember. Kita lihat lebih dekat. Nah, itu ada Mbak pramugarinya tuh. Nih, bisnya. Ada 3 penumpang yang naik dari Serang Timur atau Terminal Pakupatan. Tuh. Dan di situ Tiara Mas masih nunggu penumpang, dan di sana itu banyak bis Sinar Jaya. Nanti kita lihat ke sana. Ini Rosalia Indah. Langsung melanjutkan perjalanannya. Dan ini Tiara Mas juga akan segera berangkat nih, Tiara Mas nih.
Tuh di sana Sinar Jaya parkir di sana tuh. Ini. Macet. Jam berapa ini Rosalia berangkat? Jam 11.52. Rosalia Indah berangkat. Ternyata kita lagi videoin Rosalia Indah yang ini, dan di belakangnya itu ada Rosalia Indah lagi datang tuh. Itu yang Ponorogo Merak, teman-teman. Keren nih. Dan itu juga ada pramugarinya tuh, teman-teman. Rame banget nih yang ini nih, yang ke Ponorogo, Wonogiri, Solo, Merak. Ini nih Tiara Mas nih tuh. Penumpangnya luar biasa rame nih. 3111. Kemana? Bima? Bukan Surabaya? Tuh, ramai. Nah, ini ada Sinar Jaya Perintis, teman-teman. Serang Cigemblong. Itu Harimbi baru nurunin penumpang. Bogor Merak, kayaknya itu dari Bogor menuju ke Merak. Banyak penumpang yang turun. Lalu di belakangnya juga itu Rosalia Indah segera diberangkatkan tuh jam 11.55. Jadi udah ada 2 Rosalia Indah yang berangkat. Di sini ada Berlian Jaya, teman-teman. Tuh. Berlian Jaya masuk terminal. Mundur lagi. Terus di belakangnya ada Damri, teman-teman. Berlian Jaya BJ09 Antasena tuh. Dan di sana itu banyak Sinar Jaya, teman-teman. Ada 4 bis, 1, 2, 3, 4 bis Sinar Jaya. Ini Damri Merak Bandara. Dan ini Murni Kalideres Labuan Kalideres. Nah itu teman-teman, ternyata di lantai 2 itu lagi di renovasi ulang ya teman-teman. Karena kemarin informasinya ada angin kencang, hujan deras juga. Itu plafonnya juga pada copot, langsung diperbaiki lagi. Maka untuk sementara agen-agen pindah di lantai 1, teman-teman. Jam berapa ini?
12.06. Ini asli Prima. Nah, dan di sana itu ada Sinar Jaya, 4 bis Sinar Jaya. Parkir di sisi bagian barat, teman-teman. Jadi sebelum berangkat Sinar Jaya itu parkirnya di sini, teman-teman. Gitu, istirahat kru, terus ada yang perpal juga mungkin di sini. Nah, ini Sinar Jaya, ada yang ke Banyuwangi, Serang via Jember, terus Jogja Jakarta, terus 2 laginya mana ya? Harus lihat ke depannya sih. Tuh. Coba kita lihat depannya. Nah, ini masih ada ya agen-agen yang beroperasi di sini itu, dan ada juga yang di dalam. Tuh, ini teman-teman, Sinar Jaya. RE ini 74 ZX. Di sana ada Prima Jasa, Bima Suci, asli Prima dari Labuan ke Kalideres. Nah, ini ada NPM masuk, teman-teman, tuh. Mercy 1626. Kita lihat NPM. Nah, ini langsung diberangkatkan. Ke Sumatera. Nah, sekarang parkirannya kosong lagi. Nah, ini plafonnya copot, teman-teman. Bekas kena angin kemarin, hujan deras, angin kencang. Tapi ini sedang diperbaiki juga sih. Jadi semoga segera beres. Amin.